maji panyengo hiyo tikakatoranga kudambo kweni kukasanga maji vabinga tavarara mtitiri pano kutari nyengo nyake kugona waka na kumwa maji yayi kweni sono muzira ota bodu yayi ise tasizikara kuti kuvuka tikuzakateka maji ndipo para tikavafipa mwaono tiri vaskwesi chifukwa chakuti tikuteka maji kakuviche otagadi ya ota bodi anatithandiza kwambiri kusiyana ndi kumbuyo uku. Kumbuyo kumazi amavutavuta amathansanga ndiye kukhala mmene aonjezera matanki vuto kunoko kuikwendeni libe. Padutsa zaka ziwiri pamene chitukuko cha madzi pa tawuni ya Ikwendeni komanso madera ena mu mzinda wa MZUZU chinayamba kusintha miyoyo ya anthu okhala madera awa. Koma poyamba ndi ntchito yanji yomwe inagwiridwa pa chitukukochi. Amwawi Kumwenda ndi mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira ntchito za chitukuko cha madzi ku bungwe lopereka madzi mchigawo cha kumpoto la Northern Region Water Board. Ntchito yamba imene tinagwira ndikuonjezera madzi amene timatenga kuti tikonze kuti tikapereka kwa makastoma athu. Madzi amene tinaonjezera ndi 7 million liters. Tikatero tinaonjezeranso ma transmission lines mapipe athu amene timagwisa ntchito tikamapopa madzi kupita ma station osiyanasiyana. And then taonjezeranso madzi malo amene timasungira madzi kuti tipereke kwa makastoma athu. Taonjezera malo amene folo ndi storage yokwanira 6,750,000 liters ndimene taonjezera ma station amene ndipo ma station amene wali ku Sangazi, ku Signal Hill, ku Marymount ndi ku Lunyangwa. Ku Ikwendeni tagwiranso ntchito zofanana ndi ku MZUZU kuno. Kumeneko taonjezera madzi amene timatenga kuchoka mu mtsinje wa Lunyangwa. Poyamba timatenga madzi okwanira 1,500,000 liters. Tikatero ife tikakonza ku treatment plant kwathu madziwo timapereka madzi okwanira 1 million liters basi kwa makastoma athu. Koma pa project imeneyi taonjezera madzi amene tikutenga ku treatment plant kwathu. Panopa tikoza kutenga madzi okwanira 6,600,000 liters and madzi amenewo akhoza kukwanira dera la Ikwendeni mpaka 2035. Kuonjezera apo taonjezera 13 kilometers ya distribution pipelines ndikuonetsetsa kuti madzi afikira malo amene ali oyandikana ndi Ikwendeniso. Ntchitoyi ikufikira anthu osachepera 55,400 ku Ikwendeni komanso 345,450 mu mzinda wa MZUZU ndi madzi AUKHONDO. Mbuyomu anthu maderawa amamwa madzi osatetezedwa zimene zimayambisa matenda osiyanasiyana monga kutsegula mimba komanso kolera. Na viwongo chomene wa water board vatiwikira mpopi kuno. Sono na viwongo chomene chifukwa maji aya tikamwanga yaheni kweni wa water board vatigwirira ntchito ikulu chomene. Pakali pano mabanja ambiri ndi osangalala ndi chitukukochi chifukwa chokuti madzi AUKHONDO ndi opereka thanzi ali nawo pafupi zimene zathandizira kuti anthu maderawa akhale AUKHONDO ndi opewa matenda odza kamba kakumwa madzi osatetezedwa ochokera muzithaphwi. Mbuyo mudinani mavuto a pressure tengera kuti manyumba athu ena ali kumtunda ena awo ali kotsika. Amapezeka kuti nthawi zambiri manyumba amene ali kotsika imatha tsiku mwina asanalandireko madzi. Ngati angalandire madzi makhala mwina madontho enieni of which makhalabe ngati mavuto. Kutengeranso kuti pa sikulu pathu pano tilibe backup iliyonse ya madzi. Drawo tilibe, tanki tilibe, timangodalira water board. Komano last year titaona kuti ayamba kupanga upgrading chosa ma galvanized amene ali mapipe achisulu kuti ikira plastic at least pressure panopa ndiyo khazikika. Tikungopempha kuti mwina pressure imene ipitirire chifukwa kalero ma student amatha kubwera mkalasi mwina asanasambe kutengera kuti pressure imakhala yochepa kwambiri. Mu mzinda wa MZUZU chitukukochi chaonjezera malo osungirako madzi, matanki komanso kuonjezera mapayipi ndi cholinga choti anthu amene amavutika ndi madzi kale akhale ndi madzi otetezedwa AUKHONDO. Sumba muno masuja ya monadi maji payanje pressure ukalavyanga vanji vakakhalanga payanje weak no water supply. So vikanga vya kusuzya kwa vantu kuti lavwirike chomene mukumanya pakhomo vazimayi ndiwo maji akunyikira chomene murenjirenji kuteka maji. Andi nyengo ira vanyeki vakamelanga kuti ukatora maji mu maro yambura kwenerera vajima vesime vya kuti iwa maji ya reserve chakwa iwo. So vindu vira vikapanisa kuti vantu vasangene masuzo ngandi ayi. Panyengo sono maji alipo
nyengo yose kufuma mulenji mpaka na msi mpaka na machero even sono nanga magesi yangazima kuti maji ya maji pakura nyengo chifukwa chotika vari kuwana napo kuika masora yara so ndi kuti vari na chani alternative source of energy. Ndi madzi aukhondowa pali chiyembekezo kuti umoyo wa anthu madera aEKWENDENI ndi MZUZU ukhala kupitirabe kupita mtsogolo. Chitukukochi ndi mbali imodzi yokwanitsa masomphenya aboma woonetsetsa kuti Malawi aliyense akhale ndi madzi aukhondo kufika mchaka cha 2030.